si' venuto a fa', Michè? T'aggio cercato, ma tenive 'o telefono stutato. Aggio saputo tutte cose, Patrì. E ce sta pure na domanda che tengo 'a fa. Pure tu. Eh, pure io. E forse sta domanda è meglio che te faccio mo' aropp. Mettiamo chiaro come stanno le cose, Michè. Io sposo a te, ma non a famiglia tua. L'unica cosa che condividiamo è solo il letto. O business, ognuno tene 'o suoio. Chesto t'avevo detto quando cominciammo a ce vedè. E nun aggio cagnato idea. E io tutto chesto 'o sapevo già. Non tengo niente di nuovo da dicere ncopp' a sta situazione. Il problema mio è n'ato. E quale fosse sto problema, Michè? Spiegamelo un poco. Perché a parte il fatto che 'e guardie s'hanno bevuto 300 kg della cocaina mia, altro problema nun 'e veco. Però magari mi sbaglio. Siente Patrì, dint' all'affare tuo non ci voglio proprio trasì. Perché tu quando stai 'int' 'o niro, anziché venire a chiedere consiglio a tuo marito, te ne scappi. E allora, primma d' 'o business, primma d' 'o lietto e primma 'e tutto 'o resto, l'amore è fatto 'e ati cose. L'amore è fatto 'e fiducia. E tu fiducia in me non ne tieni proprio, Patrì. Sai perché parli così buono tu? Perché sei uomo. E io mi ritengo un privilegio grosso assai. Se sanno guardi spalle a tutte parti, tranne che in casa loro. Ma per femmine non è così. Per femmine è il contrario. Lo peggiore nemico una moglie lo tiene in casa sua. O più subdolo. Quello che prima diceva bene e poi fotte tutte e due volte. Quello che poi ti fa mangiare in capalata. Ti fa rimanere sempre un passo arreto a isso. Sempre debole. Sempre dipendente. Se è questo che vai trovando a me, Michele. Mi dispiace. Ho sbagliato parrocchia. Tieni ragione, Patrì. Questo è quello che succede a tutte le famiglie. Una femmina così l'esse voluto padre proprio a me. Una femmina che si fa mettere i piedi in capo, fa quello che dico io, quando voglio io, come voglio io. Ma con te non è così, Patrì. Io ci ho voluto solo a te e nessun Te ci ho voluto contro la famiglia mia, con tutte le forze che tengo. E sai perché? Perché in questo mondo che ne monnezza, io ci ho visto una cosa che brillava. Perché la cosa che brillava per me eri tu. Ma fa quello che vuoi tu, padre. Tanto sai, quando vuoi si può, e castunga.